suruh sinirin, tapi nggak ketemu. Dia belum ngomong apa-apa, udah tahu aja itu. Tahu aja, aye Jangan ribut. denger, dia mah jangan didengar. Jadi Pak RT, aye ribut sama suami aye nih, Mali. Ada tujuannya, tujuannya yang mulia, yang bagus. Yang lama, yang udah lama dicita-citain. Iya, cuman neranginnya gimana ya? Ini tujuan mulia, laki dibikin kayak begini. Pokoknya ini resep pengen bunting kan, pengen bunting kan, Ya, pengen punya anak kan. Nah, Nah, makanya ikutin lu diam aja, Rin. Ini kalau dipikir-pikir emang resep baru nih Nyonya. Belum ada yang nyaut satu sekali empat datang. Boleh. Boleh. Tapi bener ah, Ya, berarti kan udah banyak. Biar sambar geledek 7 kali. Dia saya kalau ngajarin orang selalu. Jangan, sekali aja kena. Bukan begitu, kan mulanya selamat. Di selamat geledek, selamat dia mah. Selamat. Soalnya gini, tuh Po Juju yang Iya. saya ajarin tuh ya. Sekarang dia punya anak 12. Ah, ayah nggak mau 12 ah. Dua Iya. mau dua Dua. kembar. Iya, pokoknya kan punya anak. Dijamin tokcer deh. Pokoknya laki kita ketok bubat babet deh kita marah-marahin. Bener Nyonya, kali-kali aja kalau punya anak 12 wasit atuh, lah 11 aja jadi udah. Lah tinggal beli bolanya doang atuh, bener itu, boleh tuh. Terus gimana? Nggak pugu-pugu marah-marah kan nggak lucu. Pokoknya itu udah itunya tuh. Itu kan syarat Nyonya. Syaratnya gitu mesti. Pokoknya jalan apa aja, kalau Nyonya pengen punya anak, mungkin juga ini tetangga, biarpun orangnya cerewet, kita anggap bener juga Nyonya. Kan Nyonya kalau udah punya anak kan bahagia. Ini tetangga pengen Nyonya ini bahagia, bukan Iya. begitu Pak? Kalau bangun tidur gini, Bang, bikinin gua kopi. Ya, Tuh. ayah Budak, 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 budak. Nah, bener itu, bener itu. Kopi, kan suka bikinin kopi. Enggak, ini kan, sini gua kopi. Air panas lu ada, Ben. Ayo, lu masak sendiri. Setan lu ya. Gituin. Masa bilang setan? Iya, itu dia Dosa obatnya. bilang gitu sama suami ah. Nyonya, Itu udah salah. Yang lain aja deh, yang lain deh. Salah. Pokoknya Ya, nah, mau punya anak enggak? Mau Ya punya anak mau. enggak? Nah, turutin dong nasihat saya. Saya capek-capek dari rumah Bener. saya kemari cuma mau ngebilangin ini. Sekarang Bu Yayan nggak percaya sama saya. Ah, udah dah, saya. Enggak, ngambek dulu kan. Kan kita bilang. Ini lagi lo. ini ngambek mulu nih, darah tinggi juga nih. Iya, enggak. Habisnya dibilangin baik-baik nggak mau. Ntar kalau dia benar-benar marah, Maya. Kagak deh, dia kagak marah. Kalau dia sayang dia kagak marah. Lelaki sekarang ya kita jangan terlalu diinjek-injek sama laki. Lah emang Nyonya udah pernah diinjek-injek? Kita sayang, kita cinta, kita rawatin. Keluar rumah aja belangke, udah lihat jadi dak licin. Sebenarnya Nyonya, juragan juga jalan apa juga kalau yang taksiran bakal dapat anak diturutin. Tuh, dia mau. Tapi ini syarat. Syaratnya dia nggak boleh tahu. Oh, masalah ini? Iya dong. Oh. Kan dia kalau dia tahu dia nggak jadi dia marah juga dia diem aja. Bocor jadinya. Bocor. Ini regu sebelah cuma ada 8 orang. Mana apa? Ini regu sebelah cuma ada 8 orang, ditambahin 2 lagi supaya jadi sama sama yang lain. Gue mah daripada nganggur, gue ini aja gue baca koran lama. Iya itu mah koran, saya menanya bukan koran kapan. Di pagi nggak diantar. Nggak tahu. Gue biasa ngisi teka-teki silang jadi kagak ada nih. Ini mau teka-teki silang kayak silung kayak ini saya tanya si skamling ditambah lagi yang regu 11 kurang 2. Lah kan kemarin gua kasih lu pembayaran yang bulan kemarin. Kemarin emang lu nggak kasihin. Yah, jadi puyeng mulu ngomong sama dia dah. Bisa jadi nggak dikirim. Puyeng dikirim sama apa? Ini regu 11. Nih. Tuh. Baru ada 8 orang, kurang 2. Enggak ronda. Apa dari tadi? Kenapa ronda? Ronda kurang 2, ini regu 11. Tambah 2 aja lagi. Mergokin Pak Amir. Ronda kurang 2 orangnya, dari mana kita cari lagi nih? Ah, masa? Masa ngapa urusan ronda? Jadi Ibu Amir, Ibu Yani nih emang laporan. Laporan sama siapa? Gua percaya nggak percaya sih bahwa Pak Amir demenan lagi. Ya, jadi mungkin jauh aja ngomong ya. Ini regu ronda 11. Perempuan mau udah jadi biasa, Li. Kalau laki keren mulu emang curiga terus. Kalau giliran dia be keren. Emang demen sama Pak Amir? Ini yang dipikirin dia, kita jangan ngurusin dapur orang. Nah, ini Pak Amir nyebur ke dapur nih. Cuman ini doang gua rumah nih. Habisnya mau pindah kemana? Mana bisa gua dapet objekan yang lain? Dulu. Ya RT ini mau nih. objek. Berarti ini nih ayah Iya, marah-marahin. dia kan minta nasehat, saya bilang kalau pengen bunting, omelin aja tuh laki kita cerewetin, nanti bisa bunting. Tuh kan. Mana bunting bini gue? Eh, tunggu dulu tuh. Po Juju, Po Kimung, Po Inang yang saya ajarin semua pada bunting, cerewetin lakinya, ngomelin lakinya, bunting semua. Lah ini bini gue kagak bunting, gue yang bunting. Ya kan belum cerai. Anaknya ada yang 12, ada yang 8. Saya nih cerewet sama laki ngomel-ngomel, anak saya 9. Tuh kan. Tuh kan banyak. Bener kan? Kalau kita pikir bener, Besok-besok kira-kira yang kira-kira jalan duit lah gua bikinin ini. jalan duit. Emang duit bisa jalan? Lah, jadi RT belum tahu dekannya yang taksiran jalan duit yang keributan mulu. Aja nggak usah malu. Bilangin aja nyonya. Wah, begitu. Kalau begitu kita udah ngerti juga dah. Orang luar ngomong. Ngerti kalau begitu. Apa? Maksud ibu tadi ini Apa coba? Apa coba? nyari-nyari bapak. Gua nyari bapak dari kemarin. Iya nyarinya udah dari kemarin suruh sinirin, tapi nggak ketemu. Dia belum ngomong apa-apa, udah tahu aja itu. Udah tahu. Ngomong aja. Aye, aye Jangan ribut. didengar, dia mah jangan didengar. Jadi Pak RT, aye ribut sama suami aye nih, Malih. Ada tujuannya, tujuannya yang mulia, yang bagus. Yang lama, yang udah lama dicita-citain. Iya, cuman neranginnya gimana ya? Ini tujuan mulia, laki dibikin kayak begini. Hah? Ya Bang, Gua ini berkayak- deh. Aye minta maaf dulu deh sebelumnya, sini deh abang. Iya jurak. Aye minta maaf dulu deh beneran. Mm. Rin, Bilangin aja nyonya, bilangin. Bilangin. Jadi kalau Soalnya- kok bisa tujuan mulia terjadi peributan begini masa mungkin? Iya, soalnya gimana sih Rin? Bilangin aja nyonya. Nyonya dulu, kan saya saksinya. Iya, jadi gini. Saya nyaksiin nyonya aja. RT, Aye kan pengen punya anak. Udah lama kan Bang, kita kan pengen punya anak. Ya urusannya apa? Abang diginiin kayak Dengerin Tarsan. dulu, Dengerin dulu. Terus kata Bu Ati ya kata Bu Ati tuh dua Iya. Apa sih dia bilang ke kita? Nya lagi minggu yang lalu. Dia bilang udah Bu Yayan, kalau mau punya anak, usir aja tuh suaminya. Marah-marahin. Marah, bawel-bawelin tiap hari. Bilang ke lu gitu. Iya. Bilang ke lu Oh, katanya ke Bu Ati ngomong begitu Pak RT. Iya, Pak RT. Lu ngomong apa sih emang, Lih? Ya. Bu Ati ngomong. Lu jangan selalu bakar-bakar rumah tangga orang lu. Emang bakar rumah siapa sih? Ini salah kabel nih. Bisanya menimbulkan keributan kenakan lu. Ya, bukan dah, bukan. Bukan, Pak bukan. RT. Jangan. Lah emang juga kagak saya mah. Bukan, Pak RT. Bu Ati. Mali. Bukan. Bu Ati bilang sama Aye. Aye suruh judes-judes biar hamil. Iya, nah kalau keadaannya. Iya katanya. Apalagi kalau denger omongan yang rumah sebelah bisa jadi ribut terus. Nah, bilangin. Nah ini. Ya itu. Jadi pertamanya saking pengen punya anak, orang kalau udah pengen kan susah, pengen. Jadi kalau pengen punya anak, orang-orang katanya yang pada bunting Harus bawel. harus cerewet supaya ini perutnya bergerak-bergerak ya. Kata rumah sebelah. Iya. Iya. Panggal. Panggil, panggil. Panggil deh. Coba deh kalau nggak percaya panggil Ibu Ati yang ngomong kemarin. Sekarang begini, kita nggak usah ribut. Bu Atinya panggil gue yang suruh. Maling ini loh. Sekarang begini nih. Sekarang, ini kalau nggak hari ini nggak bisa selesai. Cepetan. Ini bener-bener kalau gitu selesai. Tega, bayangin aja Li, bunting belum tentu, orang kata gue orang gila udah. Ya deh maafin deh Apa Bang. sih ribut-ribut sama orang bini laki bini gue dipanggil-panggil. Omongan yang dulu ini, yang omongan kok ini yang Berarti dulu. sini deh. Ada apa nih? Eh perempuan ngomong apa yang bini gue? Ngajarin apa yang bini gue? Iya, Diam jangan dulu galak. Selamanya gua jadi RT di sini nih. Ngapa? Kerjaan yang lain kagak ada, cuman ini doang gua rumah nih. Habisnya mau pindah kemana? Mana bisa gua dapet objekan yang lain? Dulu. Ya RT ini mau nih. objek. Berarti ini nih Aye Iya, marah-marahin. dia kan minta nasehat, saya bilang kalau pengen bunting, omelin aja tuh laki kita cerewetin, nanti bisa bunting. Tuh kan. Mana bunting bini gue? Eh, tunggu dulu tuh. Po Juju, Po Kimung, Po Inang yang saya ajarin semua pada bunting, cerewetin lakinya, ngomelin lakinya, bunting semua. Lah ini bini gue kagak bunting, gue yang bunting. Ya kan belum cerai. Anaknya ada yang 12, ada yang 8. Saya nih cerewet sama laki ngomel-ngomel, anak saya 9. Tuh kan. Tuh kan banyak. Bener kan? Kalau kita pikir bener, Besok-besok kira-kira yang kira-kira jalan duit lah gua bikinin ini. jalan duit. Emang duit bisa jalan? Lah, jadi RT belum tahu dekannya yang taksiran jalan duit yang keributan mulu. Iya.